Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallifu rahimahullahu ta'ala wa mata'ana bi ulumihi fid daraini amin. Wa tsani an yattafiqa fil jinsi wan nau'i. Bermula yang kedua, an yattafiqa, bahwa bersamaan keduanya. Yattafiqa itu af'alul khamsah, fi'il yang lima, dibuang nunnya karena nasab. An yattafiqa fil jinsi wan nau'i, bersamaan keduanya pada jenis dan macamnya. Fala tasihhu syarikatu fid dzahabi wad darahimi, maka tidak sah syirkah itu pada emas dan dirham. Ya kah? Karena dirham itu adalah perak. Tentunya emas dan perak dianggap berbeda. Berbeda jenisnya. Jenis emas dan jenis perak kada kawa dibawa besyirkah, bekerja sama. Kemarin kan sudah kita bicarakan, kalau emas ya emas, kalau perak ya perak, kalau beras ya beras jua. Wala fi sihahin wa mukassaratin, tidak pula pada sihah. Sihah itu yang sahih, yakni bulat, wa mukassarah, dan pecahan. Wala fi hintatin bayda'a wa hamra, tidak pula pada gandum putih dan merah. Gandum putih dan merah. Seikung putih, seikung merah. Kada kawa karena dianggap berbeda pada macamnya. Walaupun sama-sama gandum, tapi dianggap berbeda. Model nang kaya kurma pun bermacam-macam, beras pun bermacam-macam. Jadi kalaunya beras mesti sama berasnya, sama-sama beras dan sama-sama tipe berasnya, macam berasnya macam apa. Wasalisu ayyakhluta al-malaini bihaitsu la yatamayyazani. Yang ketiga yaitu an yakhluta. Nah, ya kah? An tu amil nasab kalo tah. Mencampur oleh keduanya, jadi fa'ilnya alif, an yakhluta. Alif, alifnya itu makna, semakna lawan huma. Nya kisahnya dua belah pihak ya lah. Si A dan si B. Jadi A dan B ini mencampur al-malaini, akan dua harta. Bihaitsu la yatamayyazani, sekira-kira tidak terbedakan keduanya. Jadi hartanya tadi kada kawa lagi dibeda-bedakan, mana harta si A, mana harta si B, campur. Itu syaratnya. Amun kada dicampur, kada sah. Harus dicampur supaya sah kerjasamanya. Warrabi'u an ya'dzana kullu wahidin minhuma ay asyarikaini li sahibihi fit tasarrufi. Yang keempat, mengizini kullu wahidin minhuma, setiap satu daripada keduanya, mengizini setiap satu daripada keduanya, asyarikaini, yakni dua yang bersekutu, li sahibihi, bagi kawannya. Mengizini setiap satu daripada keduanya, dua yang bersekutu, li sahibihi, bagi kawannya. Si A mengizini B, si B mengizini A. Apa bentuk izinnya? Fit tasarruf, pada berbuat. Si A merestui B, mengizini B untuk mengelola harta yang sudah dicampur, si B pun merestui A untuk mengelola harta yang sudah dicampur. Jadi izin ada dari kedua belah pihak satu sama lain. Fa idza adzina lahu fihi, atau udzina, sama aja lah. Apabila sudah diizinkan padanya. Diberi izin nih. Diberi izin pada berbuat nih. Tasarrafa. Maka boleh ia berbuat bila dororin, tanpa merugikan. Kalau sudah diizinkan, A mengizinkan B, B mengizinkan A, maka A dan B harus berbuat dengan perbuatan yang tidak merugikan lawannya. Artinya jangan bejual rugi, jangan diutangakan, karena di situ ada hak kawan, ya kah? Karena harta itu bukan harta milik kita seorang, kita kumpulan sama-sama, kongsian sama-sama, patungan sama-sama. Dari karena itu, fala yabi'u kullun minhuma nasi'atan kah? tulisannya? Nasi atahu kah? Nasi atan kah, nasi atahu kah? Nasi atan aja kah? Fala yabi'u kullun minhuma nasi'atan, maka tidak boleh menjual setiap daripada keduanya nasi'atan dengan sistem hutang atau diutangkan. Ya, kada boleh. Makanya patungan baras tadi. Barasnya jangan dijual, diutangakan, karena di situ ada hak kawan lah. Baras tu kada milik kita seorang. Ya, kanya kita bisnis sorong ya kah? Kita bajualan sorong aja situ utangakan, dibariakan gin kada apa-apa, tapi karena kita sudah bakumpulan lawan kawan, ada hak kawan. Wala bi ghairi naqdil baladi, tidak boleh pula dengan bukan mata uang negeri. Dengan bukan mata uang negeri. Mata uang kita makai napa? Rupiah. Lalu menjual memakai selain daripada rupiah, jangan. Ngalih kena behurufnya. Makai napa? Makai dolar atau makai real. Wala bi ghubnin fahishin, tidak boleh pula dengan gubnin, kerugian yang mencolok. Kerugian yang mencolok. Kerugian mencolok itu ya kanya harga 90, harga 100.000 dijual 90.000. Kan mencolok tuh, 10%. Ya kanya harga 100.000 dijual 99, 98, kurang lebih aja ya kah? Sedikit aja. Ada yang ini mencolok, itu pun kada boleh. Jadi harus kedua belah pihak A dan B berusaha untuk mencari keuntungan, ya kan? Harta urang ya kah? Harta kada ampun kita aja. Kemudian lagi napa? Wala yusafiru bil malil musytarak, tidak boleh bepergian dengan harta yang disekutui, ya kah? Dibawa tulak umpama ke Jawa. Bawa tulak nih. Dibawa tulak anunya, modalnya nih, modalnya tadi dibawa tulak. Kada boleh. Illa, kecuali, bi idznin, dengan ada izin. Fa in fa'ala ahadus syarikaini ma nuhiya anhu. Jika berbuat, siapa yang berbuat fa'ilnya? Ahadu, oleh salah satu. Jika berbuat oleh salah satu, salah satu dari mana? Asy-syarikaini. Salah satu daripada dua yang bersekutu. Entah itu A ataupun B. Berbuat. Napa yang diperbuat maf'ulnya? Ma nuhiya anhu. Akan sesuatu yang dilarang. Napa-napa yang dilarang tadi? Tidak boleh berbuat dengan perbuatan merugikan. Tidak boleh menjual dengan cara diutangkan. Tidak boleh menjual dengan bukan mata uang negeri. Tidak boleh menjual dengan cara rugi. Tidak boleh dibawa bepergian. Nah, bila sudah berbuat salah satu A atau B apa yang sudah dilarang tadi, lam yasihha fi nasibi syarikihi, tidak sahnya pada bagian kawannya. Ngalihnya nih gitulah, baparu-paru. Jadi sahnya itu separuh. Bisa jua sahnya itu baparu-paru lah. Ya kanya sah tu baparu-paru. Umpama baras ya, gitu aja nyaman lah, baras aja gin. Baras yang mestinya harga 10.000 1 liter, berapa dijualnya umpamanya? 9.000. Rugi kada? Rugi ya kalo tah? 1.000 ruginya. Inya menjual dengan cara rugi, bi ghubnin fahish tadi. Maka sahnya separuh aja. Andainya modalnya separuh sorong, berarti sahnya separuh jua. Andainya modalnya, model yang kaya minggu tadi kukisahakan, ini modalnya 50, ini modalnya 100 kilo, ini 50 kilo, maka sahnya pun sepertiga jua. Ngalihnya paru-paru ngitu jar. Berarti separuhnya kada soh. Kenapa jadi separuhnya kada soh? Separuhnya itu hak kawan. Kalau kita modal kita sorong aja situ jual rugi kada jadi masalah. Duit kita, modal kita, barang kita. Tapi manakala kita patungan lawan kawan, di situ ada hak kawan. Maka kita jangan sampai menjual tu rugi. Kalau nya ruginya rugi banar, maka yang soh ampun inya aja, ampun kawan jangan disohkan. Artinya napa amunnya ampun kawan kada disohkan? Paling kada inya ganti rugi lawan kawan tadi, ya kah? Wa fi nasibihi Adapun pada bagian dia, bagian dia sendiri, qaula, itu isim tasniyah lah. Isim tasniyah beidofat lawan tafrik, makanya nunnya dibuang. Asalnya qaulani. Wa fi nasibihi qaula tafriqis safaqah. Ada dua pendapat tentang pemilahan akad. Tafriqus safaqah, pemilahan akad. Kena di aliyah dilajarakan tu pemilahan akad. Napa garang pemilahan akad? Gara-gara dalam satu transaksi becampur-campur barang-barang, barangnya. Model kaya tadi kan, yang dijual ada hak inya, ada hak kawan. Itu kena yang soh yang mana? Ampun kawan kada soh. Ampun inya pang, ampun inya dua pendapat. Ada yang mensohkan, ada yang kada mensohkan. Sofaqah namanya. Model nang kaya napa? Model nang kaya kita batutukar di toko. Di toko tu toko sambako, nukar minyak, nukar gula, nukar baras, nukar mi, dan seberataan sebagainya. Akadnya satu aja. Ulun tukar lah, jual. Ya kalo, kada tunggal putingan. Ulun tukari minyak dengan harga ini. Ulun tukari ini nih. Ulun tukari gula dengan harga 10.000 1 kilo. Ulun tukari apa mi satu dus dengan harga 50.000. Ulun tukari mah. Ditunjul urang ni belakang maantri. Cukup satu akad aja. Apabila dalam barang itu ada barang yang tidak soh dijual, umpama khomar dan sebagainya, maka akadnya tetap soh. Akadnya tetap soh. Akan tetapi barang yang haram tadi dikeluarkan. Artinya barang haramnya aja yang kada soh. Yang lainnya soh. Itu namanya tafriqus safaqah, pamilahan akad. Wal khamisu, yang kalima, an yakunar ribhu wal khusranu ala qadril malaini. Yang kalima, keuntungan dan kerugian sesuai ukuran dua harta. Keuntungan, kerugian sesuai ukuran kedua harta. Sawaun tasawa syarikani fil amali fil malil musytaraki au tafawata fihi. Oh, jadi ini anu keuntungan inilah kada diukur lewat kerja keras. Ingatakan nih, dalam masalah syirkah, keuntungan tidak diukur lewat kerjanya. Umpama tadi Zaki lawan M Nur kerja sama. Zaki begawi banar. M Nur takurang begawinya. Umpama gitu. Artinya tabanyak inya menghabiskan waktu di toko daripada inya. Jadi keuntungannya tetap bergantung modal awal. Siapa yang modal tabanyak, banyak jua ujungannya. Siapa yang modal sedikit, sedikit jua, ya kah? Makanya tadi sawaun tasawa asyarikani, sama ada bersamaan oleh dua yang bersekutu fil amali, pada bekerja atau pada mengelola, fil malil musytarak, pada harta yang disekutui. Sama ada bersamaan dua yang bersekutu pada mengelola pada harta yang dipersekutui, au tafawata fihi, atau berbeda keduanya padanya. Padanya napa? Pada bekerja. Kecuali sudah janji di awal kena telah dipenderakan dari awal. Amunnya si ikung pang ya tebanyak gawinya jar, nah penderakan pulang tuh itu masalah upahan. Mana tadi? Fa in syarata at-tasawiya fir ribhi. Jika dia mensyaratkan setara, sama rata, fir ribhi, pada keuntungan. Ma'a, padahal, tafawutil malaini, berbeda dua hartanya atau berselisih, bertapaut. Au aksuhu, atau sebaliknya. Sebaliknya apa? Maksudnya tuh modalnya sama tapi keuntungan handak belain, handak si ikung belabih, itu lam yasihha. Kada sah. Ya kah? Jadi intinya mutlak sudah keuntungan kerugian tergantung modal awal. Modal ganal, untungnya banyak jua. Tapi ruginya banyak jua. Kini aja kita. Jaki bisi apa, bisi memodali 50, kita contoh kemarin 50 kilo, ini 100 kilo. Jadinya 150. Dapat keuntungan dari 150, 30. Nah, 30 ini kawa dibagi tiga, yaitu 10, 10, 10. Maka untuk yang modal 50 dapat 10. Untuk modal yang 100 dapat 20. 20. Itu cara pembagian keuntungannya. Apabila rugi pang, 150. Soalnya susut menjadi tiga, sisanya 120. Berapa kerugian? Sama, 30. 30. Yang mana modal ganal berarti ruginya ganal jua. Ya kan? Yang mana modal dikit berarti ruginya dikit jua. Dikit jua. Tergantung modal. Bila handak balain pada ngitu kada sah. Umpamanya modalnya sama tapi si ikung handak dimenangkan dalam keuntungan, atau modal belain tapi handak disamaakan keuntungan. Ini 50 ngumpul, ini 100, lalu kita keuntungan 50% aja nah ya. Bagi rata, bagi sama, kada kawa. Harus sesuai modal. Nyatakan tak? Wasyirkah aqdun jaizun minat torofaini. Adapun syirkah adalah akad transaksi jaizun, yang jaiz. Apa yang jaiz? Arti jaiz ngitu kawa dipasakh, kawa dibatalkan kapan pun mau. Kawa handak baampih wayah apa aja handak. Artinya kada terikat. Handak baampih nda jar, maambil modal. Ya silahkan. Artinya kalau sudah kerja sama, handak si ikung handak baampih, boleh-boleh haja. Jadi ada akad tuh ada dua, ada akdun jaizun, ada akdun lazimun. Akdun jaizun ini yang kita boleh kada jadi. Lazimun ini ya yang kada boleh kada jadi. Kalau sudah tecabur ya tecabur lah sudah. Kada boleh lagi belimbah. Nah, jadi akdun jaizun, akad yang jaiz, artinya tidak terikat. Minat torofaini, dari kedua belah pihak. Wa hina izin, ketika itu. Falikulli wahidin minhuma asyarikaini faskhuha mata sya'a. Ketika itu maka boleh bagi setiap satu daripada keduanya. Boleh bagi setiap satu daripada keduanya, keduanya napa? Asyarikaini, dua yang bersekutu tadi. Baik A maupun B. Apa bolehnya? Faskhuha. Ini mubtada muakhar nih lah. Nah, jadi likulli wahidin jar majrur khobar muqaddam. Faskhuha mubtada muakhar. Boleh bagi setiap satu daripada keduanya, fasakhuha, membatalkannya, mempasakhnya, maampihi. Mata sya'a, kapan pun dia mau. Rasanya qirad gitu jua lah, qirad, syirkah. Wa yan'azilani 'anit tasarrufi bi faskhihima, dan terlepaslah oleh keduanya dari tasarruf, dari pengelolaan, bi faskhihima, sebab pasakh keduanya. Bila mana membatalkan, maka keduanya langsung terlepas dari hak untuk mengelola. Kada boleh lagi diapa-apai harta nitu, ampih pang, berhenti. Wa mata mata ahaduhuma, bila mana meninggal atau mati salah satu keduanya, au junna, atau gila, au ughmiya alaihi, atau pingsan, yakni hilang akal dengan cara pingsan. Batalat tilkas syirkatu, maka batal oleh itu syirkah. Maka batallah oleh itu syirkah. Maka batallah oleh itu syirkah. Apabila napa tadi? Mati salah satu kedua belah pihak, atau gila, atau ughmiya, mengalami pingsan. Wallahu subhanahu wa ta'ala.